na horas manang di tuhatta malate ma tutu di partikienon hamiro sian punguan separan nyoputta PPSD sektor 5 Pusada langsung ini nang rombongan di hula-hula nami ima tutu bangun rumah tangga na baru ima pariban nami kadarion nunga tutu salpu tutu majalo pardong saripeon sian bagas joron itu hani angkia mai tutu gabe rumah tangga na denggan rumah tangga situruk kamu tujuan nyariok terlungu mima joron itu hatta jadi sejak kami yang namanya kuali boru dohot bere popare nyoputa coba debata upasata mima tu hula-hula nami marga siahan tabai hula-hula nami mak jadi moliate ma di tuhatta moliate ma di punguata punguan sombade bata sektor 50 sada jadi parjolo dohonon nami sian punguan sombade bata sektor 50 sada selamat menempuh hidup baru ate di helan nami pohon nami jadi napola gajang rahami madok hata ay wama hami madok hata tu padita dua sada luar biasa do ulau sadarion na huwa do pihami mames tahun pernikahan ni padita biasa na sahala padita ngasegani ba omolo pala dua sa padita nang nabinotoy luar biasa teh tapi itulah berkat Tuhan pertama kepunguan kami Sombade Bata 51 kami punya pendeta. Tadinya kami punya pendeta Christine Siahaan. Sekarang kami ditambah Tuhan lagi satu lagi hamba Tuhan. Ima Amang Frans Sigalingging. Jadi amang las rohani pungono. Kata bah Tuhami parjamita. Alana sehari sebulan adong do pertanyaan ni Sombade Bata. Jadi sehari-sehari norohamu sian huriamu bahwa kamu tuk tuhami asa huo tuhami mampen roster asa boy dotong perjamita nadi ahon aro hilanta arya mahita teh inat tong kan roboruta padita je banggayan dohami nuang namar pistau nate kata bahasa ada padita nami adong dotong nyon nela bukon padita dotong anak-anak pahupri pendeta Samuel kebetulan di Bandung. Nah, adong sadana ini ngamula naki ngamang burung pendeta purba mengalak bursiahan. Ai macela seroha. Alana molo marjami ita hamu hamba Tuhan ya tong. Batara pulma todina rohanami. Alani godang ni pergumulan di Portibion. Ang godang hatani Tuhani be namani raihami barang binoto be ngaputus asa behami. Alai aladong hamu mabuat barita nauli tutong atong ani punguan moliate madi tuhata margogo mahamu padua teh melayani manang di dia pe hamu maringanan martabataba ma bilangan ni naporsea sadanai si pangidon nami atau mahamu dililiti adorna ate asa taba tong si pahupun nami pahupun ni punguanon idotok silas ni rohan nami jadi songoni madi edan nami ate eda boru topul bigi hamu tok kami madok hata dah besa munau ngalo jamu ida jadi lasruan nami anak moni gabe helan nami lasruan nami taba padita nami ate dakula padita muna be ngado be padita nami amang sigalinggingon lam tu sia nama ida te margogo ma pahutihut pahopu adong dope hubereng nasosohot jadi tilat tuhat ta makarok kakinasida jala siga jangur maeda boe mangado pian non bere nami na dua naya teh dua nay bawa asa boy sangat tong bere ngomu pangulihon dua samuse jadi untuk Bapak Christine Mama Christine selamat ya inangnya kami sangat bersukacita punguan Sombade Bata sektor 51 kami melihat sukacita keluarga ini menyusul manon alai siru dohot si Gabriel alai unang maju ate joloi bantu maju makna do bapakna unang igor panguli jo bedo dah mulai pas sekolah honggel lengat tong atar jolo juru pijo natorasna baru pian nomor hasohotan dang napola na ahatong ang
orang yang mengatur Tuhan itu. Tapi kalau kehendak Tuhan, ya bagaimana? Nah, gitu. Jadi merlas niroh kita mau lihat tema di tahuatta. Jadi upasat kami mah tu pengurus nami, lama dok hata selanjutnya. Jadi mulai tema di agiku boru alana tong dohami merlas niroha di siala pamas-masuon ni boruta do helata tong dohami merlas niroha sektor limasada saluhuna. Jadi saya tuhatta mato nama ngaleo pas-pasunai tuita saluhuna nak songoni di hoboru doto hela isok kami kumpulan ni bapak sektor limasada di sodo saluhuna abangmu na borum do amat tuam inanguda. Jadi si dohonon nabi dong pula gudang biburu ai molo buruku ate tak be perhaladu ni Tuhan ngau cuma ka biburuku be makatai. Jadi molo tumpe haroro nami adong nalaho sepasaton nami tuurku songgati niulos las marham buru doto hela saya manupak matong tuata tu hamu saluhuna di leom pas-pasunai asadong kohatani nama tua nama dokon tu menang giring-gir di dolok di perbatua saya situ buah anak matoko boru situ buah anak situ buah boru dongamu metong saur batua saat minna solu saat minna tugotian ipasa tamin non ulos nagajang do ribu saya sahab mau tu penggabian jala sahab matu para korasan. Jadi abang permusik nami naik bahan baju kodangna sopa debata edena langsung lagu ma iyo gorongo sopa debata iro oputa parbona namar sahala dia nang dohot boruna sobare bata siaan nabi sukraja pamoran bersita masih tongan perhatian nasora melengi raja naburu cipanutu si bawadam itu nahu malia Raja Itano Rabdohot Raja Parluhuta Imau Mopar Bitu Opuna Tarbarita Barjoloma Mariteo Iut Raja Hinalangi Juara Monang Namangi Iut Museng Dua Pariani Monoto Pangeran Dua mauli siap pura kita sudena peparan di sembare bata setara doti moluna marsi haholonga tepung marsi amin-aminan songelapang nigaoli jala marsi tukol-tukolan songosuhan nadiroreani tetemahi sauduran ulireta bersiur berupa saya bertanggia hitam mersok batu tuhata saya tain dehon nang hasang apun di goarna asa sahat pasu-pasuran tumpok parah asa sure orang dari bermajuan tubisukna dihamajuani perdamai sorang saluhuna marolo polo masuk bare mata yogo rongo roida yo roida